Via. Quindi mettici le braccia. Subito, animo in campo! Vai, Alessio! Oh, cominciamo a accelerare un po', eh! Su, eh! Dai, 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 dai! Tanto la lavatrice. Pronto? Pronti? quelo. Quindi, metevi le manine. Adeso prima. Dai, Simo. Ordine, ordine! Dai ragazzi, dai, animo! Dai, raga, tranquillo. Vai, Luigi. Dai, raga! Pronti, subito! Uno, uno, ordine! Oh, meglio, meglio, meglio! Che va bene. Oh, così! Dai. Andiamo! Dai, raga! Però hai lasciato la mano. Dai, via. Occhio adesso, bene Nice.